Vice President Michael Osi anathamangira ku Mudi House komwe amakakumana ndi ma investors awiri ochokera ku Germany amene anapangira zikwama zawo kuti akufuna azipita kwawo kamba ka chinyengo chimene chikupezeka ndi anthu ena amene ali mboma komanso kuma city assemblies aku Blantyre amene amafuna kuti awapatsewo ziphuphu Katangale. Anyway, nkhani kuti mama uno Vice President anali kumene ku Mudi House kukambira ndi German investors awiri amenewo atakhala kumafotokozera kuti mdziko mwanu muno ndithu muli Katangale osauzana. Panali anthu ena ake nthu amboma amene amauza amene wawo kuti ayi mutipase ndalama mutipasa whatsoever ndiyeno iwo ananyanyala kwambiri anakhumudwa kwambiri anakwiya kwambiri ndi amafuna azipita. Ndipo ti big man Michael Osi safuna zachibwana yaye anavaya komwe kundithu ndi ma skills ake odziwa kupempha anthu aja. I hope kuti wapanga convince kuti yaya akulu khala ndithu musalani musapita. Moti Michael Osi poyankhula amayankhula kuti our friends investors kuti they're about to go chifukwa cha Katangale. And Michael Osi anayankhulanso kuti this is cancer which is slowly killing Malawi. Kuti imene ndi cancer imene pang'ono ikupha Malawi. Tunde ma investors anthu anapereka so example inanso kuti imagine munthu afuna allowance ya 2 days pamene iyeyo akagwira ntchito mu 2 hours. It is iwo akuti akupanga apereka complaint imene iyi kwa Vice President malo mwa Malawi wonse komanso ma investors ena. Anyway, my investor amene akugwira ntchito under Landt Foundation Manganya to school ndithu akuti angels go musite imene mu Blantyre mo akuluakulu ndi nkhani zake ndi zimenezo. Ndio mukamaona VP ali ndi anthu ma German investors anthu awiri azungu awiri nkhani yake ndi imene ndithu nkhani ndi akatambira azungu nthawi apakita manyamuka mapita chifukwa cha Katangale ku Malawi. Anyway guys, thank you so much. Malawian cameras, like, subscribe, share and comment. Always proud of you. Bye.